Jæja, þá færum við okkur úr öspinni og yfir í degli og þá ætlar að koma hérna hann Kári Lefever sem er skógræktarráðgjafi hjá Land og skógi og hann ætlar að, hans erindi ber titilinn Degli á Íslandi, möguleikar og áskoranir við ræktun deglis í skógrækt á Íslandi. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Og komið þér sæl. Ég sem sagt ætla að fjalla hérna um degli á Íslandi og þetta var masters rannsókn sem ég gerði við Landbúnaðarháskóla Íslands. Það sem að leiðbindu voru Brynja Skúlason og Bjarni Dýrik Sigurðsson og Lárus Heiðarsson og ég þakka þeim öllum kærlega fyrir það. Ég ætla að fara svo litur hrætti við sögur til að byrja með, þannig að þeir bara brýniði auð og eyru og svo hægjum við aðeins á okkur þegar við komum hérna lengra inn í þetta. Degli, það mjög mikilvægt hérna því áttu ykkur á því að það eru tvö megin afbrigði deglis í Norður-Ameríku á náttúrulega útbreiðslusvæði þess og það er hérna annars að strandafbrigði og svo innlandsafbrigði, sýnt með svörtu og grænum litum hérna á kortinu hérna hægra megin og svo hérna vinstra megin höfum við, á mína vinstri, ykkar hægri, höfum við hérna útbreiðslusvæði deglis í Bresku Kólumbíu, Kanada sem er þó nyrsta útbreiðslusvæði deglis og það er mjög víðfemt, eins og við sjáum þetta er risastórt fylki og mjög fjalllent og mjög fjölbreyttar og umhverfisaðstæður og veðurfarsaðstæður á þessu svæði. Nyrsta útbreiðslusvæði deglis, 55 breiddargráða norðurs, það er eins og landamæri Danmerkur og Þýskalands eða sirka rétt sunnar við landamæri Skotlands og Englands. Þannig að þetta er mikið sunnar heldur en Ísland, en við látum það samt ekki hræða okkur af því að þetta eru auðvitað fjöll þarna sem eru mjög há og mikil og þarna geta sumur verið stutt og kalt á haustin og ýmislegt svipað hérna á Íslandi. Af hverju viljum við rækta degli? Það er nú bara kannski fyrst og fremst að þetta er mjög verðmætt timburtré, vex rosalega hratt, er víðast hvar í Evrópu og Norður-Ameríku kannski besta timburnytjatré sem að fæst og við viljum endilega sjá hvort að það sé eitthvað vitið að reyna rækta þetta hérna líka. Tilgangurinn sem með rannsóknni var að athuga hvort það væri fýsilegt að rækta degli á Íslandi og meðal annars með frægarðefni frá frægörðum í Bresku Kólumbíu sem er hérna, það var svona lykilþáttur í rannsókninni að athuga þann efni við og þetta var sem sagt úttekt á kvæmatilraunum. Þær voru tvær sem ég hérna fékk í hendurnar og gat gert úttekt á þessum tilraunum. Ein þeirra var 20 ára gömul, gróðursett 2002 á Höfða á Fljótsdalshéraði undir lerkiskermi. Var líka gróðursett á tveimur öðrum stöðum í opnu landi þar sem hún bara dó gjörsamlega út. Annars vegar á Höfða og hins vegar á Mosfelli Grímsnesi. Þoldi enga vin að vera í skjóllausu landi. Svo gerði við frosthólsrannsókn á þessum 17 kvæmum sem voru í þessari kvæmatilraun. Og svo var líka úttekt á kvæmatilraun frá 2017 sem að innihélt þessi frægarðefni frá Bresku Kólumbíu og líka tvö önnur kvæmi. Og svo gerðum við svona einhverjar mælingar á eldra degli á Íslandi til þess að gera svona gróft mat á vaxtargetu deglis á Íslandi. Hérna sjáum við útbreiðslu tilrauna staðana og þá er þessar kvæmatilraunir tvær og vaxtamælingarna og þetta var svona í mörgum landshlutum að minnstakosti. Það er eitt mjög mikilvægt hérna, varandi þessa tilraun frá 2017, að hún var gróðursett við mismunandi aðstæður á tilraunastöðunum. Það voru ekki sama meðferðin, svo að segja, á hverjum og einasta tilraunastað sem að hefur náttúrulega mikil áhrif á túlkun niðurstaðna rannsóknarinnar. Á Vöglum og Höfða þar var þetta gróðursett undir lerkiskermi, mist þéttum en alveg klárlega undir og inn í skógi. Í Jónskógi og parti í Hallumstaðaskógi og í Stálpastaðaskógi í Skorradal var þetta gróðursett í skógarrjóðrum, mist stórum. Í Þjórsárdal í Birkikjar skermi, í rýrum Lyngmóa, tindulega hátti fjalla í brattri hlíð í Hólskeiði yfir, opnu landi á Tumastöðum í Fljótshlíð og á Þorlákshafnarsandi á sandinum þar. Skemmst því að segja að á Tumastöðum og Hafnarsandi var aldauði innan 5 ára, dó út í opna landinu, gat ekki lifa þar. Öll kvæmi, allt saman. Hérna er sem sagt upprunastæði þessara 20 kvæma sem upphæðlega voru notaðir í tilraunina frá 2002. Við sjáum að þetta er nánast allt, eða spannar meira að minna allt útbreiðslusvæði innlandsdeglis í Bresku Kólumbíu. Þarna eru 15 innlandskvæmi og 5 strandkvæmi
Þrjú þessara strandkvama eru gulmert þarna, þau lifið ekki einu sinni af í ræktunarstöðinni og reykt sem sagt ekki notu með í tilrauninni, því þau bara dóu út, það var gett að koma þeim til. Og við sjáum að hinn 17 kvæmin sem voru notuð, þau komu úr mismunandi hæði við sjó, frá svona cirka 300 metrum og upp í rúmlega 1100 metra hæð, er upprunastaður, sem hæð upprunastaður þessara kvæma. Og þetta skiptir verulega miklu máli. Myndum okkur þá í þessar helstu niðurstöður. Þessi stóra tafla hérna rosalega ógnvekjandi og ljót, en þið skulum bara horfa á þetta rauða, það lifunin, og við sjáum að það frá cirka 44% upp í 94% lifun eftir 20 ár, 20 ára gömul tré. Og lykilþáttur hérna virðist vera hæð yfir sjávarmáli á upprunasta kvæmana. Þið sjáum það að það sem að lifunin góð, þar er hæðin eiginlega, er alltaf yfir 800 metra hæð, og þar sem að hæði við sjóvir var minni var lifunin klárlega verri og það er jákvæð og margtak fylgni þarna milli, lifunar og hæðar yfir sjávarmáli. Hérna á myndinni sjáum við aðstæðurnar við 20 ára aldur á höfuð af Fljótsdalshéraði. Hérna búið að grisja lerkið frá deglinu og hæstu trén voru sem sagt, meðalhæðina með hliðin á lifuninni frá svona tæfin 3 metrum upp í tæfla 4,5 metr en hæsta tré var komið yfir 7 metra hæð, 20 ára gamalt. Við gerum sett frostfólkspróf á þessum kvæmum öllum. Það sem kom fram í því er að það þurfti mjög mikið frost. Þetta var framkvæmt undir lok september, í mánaðabótin september-október og það komu mjög litla frostskemmtir fram við minna en 16 gráður frost. Það komu einhverja frostskemmtir fram við 12 gráður frost en þurfti raunverulega 16 gráður frost til þess að fá fram einhverja skemmtir til þess að tala um. Og það er náttúrulega mjög mikið frost með mánaðabót september-október Íslandi, sjálfgeft að svo kalt verði á Íslandi á þeim tíma. Þannig að það kom svolítið óvart hvað frostholið var mikið á þessum tíma. Það sem er óljóst er hversu hratt frostholið byggist upp, hvenær vetrarherðingin nákvæmlega hefst og hvort að sagan hefði verið kannski allt önnur eða þeim gert þetta hálfum mánuði fyrr. Sem að við þurfum kannski að gera vegna þess að auðvitað eru frostatburðir í miðjan september í Íslandi fullkomlega algengir og alvanalegir, nætur frost og slíkt. En það voru þrjú kvæmi sem voru betri en það versta. Að öðru leiti kom ekki frá margtakum munur á milli kvæma sem skýrist reyndar og stóru leiti af því að það voru svo fá mælitré að hverju kvæmi og þá verður mjög mikil staðalskekkja og það erum þetta að fá fram tölfræðilega margtakan mun. En þessi bestu kvæmi eða sem sýndu mesta frosthóli, þau höfðu öll flokkalega eða mjög góða lifun og komu úr tiltölulega mikill hæði við sjó og þetta kemur alveg heim og saman við erlendar rannsóknir að hæði við sjó er ráðandi þáttur í frosthóli degli kvæma. Og þarna sjáum við bara myndir af frostskemmdum, annars vegar á hérna, við erum með satt, vef og nálar og brum. Og við reiknum satt út bara meðalengun á skemmdum og öllum þessum hérna, plöntuflutum. Þá var þessi 20 ára tilraun, þá var hún afgreitt og við færum okkur hérna í tilraun sem var 5 ára við úttekt, gróðsa 2017. Skoðum lifinna fyrst og hérna ætlum við að skoða mun innan tilraunastaða, milli kvæma innan tilraunastaða. Við sjáum það að það var, þarna er eiginlega sagan svo að það kvæmið Lincoln sem kemur frá Nýju Mexíkó, mjög sunnalega í Bandaríkjunum, eiginlega alveg við suðið við landamærina Mexíkó, samt úr 3000 metra hæði við sjáumáli. Það kvæmið sem sagt stóði sig áberandi vest fyrir utan á Hólmsgerði, það var eina undantekningin, en öðru leiti var engin kvæmamunur. Það er þessi öll kvæmin lifðu bara álíka vel nema þetta suðulega háfjallakvæmið þarna frá Nýju Mexíkó. Vöxturinn var aftur bara svipuð saga, þetta suðulega háfjallakvæmið á Nýju Mexíkó óx þar sem að kom frá margtækum munur, þá óx það verð heldur en öll hin kvæmin og frægarðefni og það er raunverulega svona sama trendið í bæði hæð og þermósvexti. Og kalskemmdir voru miklar eiginlega á öllum tilraunastöðum og mjög mismikla milli kvæma en talsverðar hjá öllum kvæmum sko. Og við sjáum það að við fengum frá vartakamun þarna á vöglum eingöngu og þar var þetta Lincoln kvæmi alveg hreint áberandi vest. Þannig að samandregið þá er lítill munur á þessum efnilið sem kemur að þessum fjórum mismunandi frægörðum þarna í Bresku Kólumbíu og líka kvæmið frá Prince George í Bresku Kólumbíu.
Það eiginlega engin munur á þessum efni við. Þannig að við erum ekki að fá fram þarna einhver afgerandi kvæmi sem við ættum absolutt að nota eitthvað slíkt eða þá að þetta sé allt bara tiltölulega ágætis efni við sem við getum notað. Það sem væri mjög áhugavert að prófa að vera að fá sko kvæmi, háfjallakvæmi frá jaðarsvæðum deglis í Bresku Kolumbíu þar sem þá mjög erfitt uppdráttar, þar sem sömur eru mjög stutt og prófa svoleiðis kvæmi hér á Íslandi en það kannski meira en að segja að fá þau kvæmi. Ef við skoðum svo mun á milli tilraunastaða og þarna mjög mikilvægt að muna það að þá mismunandi aðstæður á hverjum tilraunastað. Við vorum með skermskó, mjög mikið skóvarskjól, vorum með skóvarrjóður þar sem var aðeins minna skóvarskjól og svo vorum við með mjög lítið eða ekki neitt skóvarskjól. Þetta er algjörlega lykilatriði af því að það, það sem kemur fram að það eru aðstæðurnar á ræktunarstofunum sem hafa mun meiri áhrif heldur en hvaða kvæmi við erum að nota til dæmis. Við sjáum það að lifinin var best á Höfða og þar á eftir á Vöglum og í Skorradal. Og þarna er skjólið bara best. Á Vöglum og Höfða var það náttúrulega bara inn í skói og undir skermi. Og í Skorradal í rjóðri að vísu, en mjög litlu rjóðri, bara svona hálfur hektara stærð og þroskaður uppmyndi 20 metrar hár skóur á alla kanta. 80-90% lifin, þetta er mjög gott, eftir 5 vaxtaskeið, 5 sumur í jörðu sko. Hæðin var mest í Skorradal þar eftir á Höfða næst mest og svo var hún minni annars staðar í Skorradal auðvitað er hérna meira ljós sem kennst af plöntunum en svo veitum við ekki hvort það sé líka ykkur landshlutamunur við getum eða ekki fullt það sama með þvermóli þar sker Skorradal sig algjörlega úr lang bestur vöxturinn þar Þjórsárdalur þar var þermalsvöxtur talsett mikill, hæðin hérna, lítir og lifir er náttúrulega bara mjög léleg, ekki nema réttur 30%. Þannig að það eru að kala niður hérna, verða svolítið sverar en stuttar. Það sem mjög aðtyklisvert með vöxtin, ef við skoðum Höfða, hæð og þvermál, að hæðin næst mest á Höfða en þvermál lítið. Og það skýrist af því að þetta var mjög þéttur skjarnskógur, Plöntunar eru komnar, farnar að sína merkjum að vera í svolítum ljóskorti, farnar að teygja úr sér, þetta er svona hérna, skuggavöxtur, það er að leita ljósinu og verða grannar og háar. Þannig að það þarf að gæta því. Svo gerðum við hérna, vaxtarmælingar á degli, eldri degligróðursetningum við svegar Ísland á svona einhverjum, já, bróður parti af vaxtarstöðum deglisvísindi, ekki öllum, en hérna, Vöxturinn hefur verið mjög misjafn á milli staða og ýmsar ástæðu fyrir því. Þetta er ekkit rosalega mörg kvæmi sem er að vaxa á mörgum stöðum með sama kvæmi og slíkt, en þetta eru nokkur kvæmi. Langstærstu trén eru á elsta gróðursetningarstaðnum sem er á Atlavíkustekk í Hallumstaðaskógi og þar hefur hæsta trén náð meira en 25 metra hæð. Þvermálið þarna komið yfir hálfum meter. Og náttúrulega bara risastórt tré sem er ennþá bara í bullandi vexti, það var ekki nefnum 20 metra hátt þarna fyrir einhverjum 10-15 árum síðan, sko, þannig að, og það er nú eitt með degli að heldur vaxta þrótti mjög lengi. Svo erum við með minni vöxt annars staðar, við getum skoðað hérna meðalársvöxt yfirhæðatrjáa til þess að bera svona saman milli staða og við sjáum að það er langmest þarna í elsta reitnum en hann náttúrulega er mikið eldri en aðri staðir, þannig að það er ekki sanngjarnt að bera það saman að það er að taka tillit til aldursins og svo er vöxturinn svona sumstaðar þokkalegur eða jafnvel bara ágætur og annarstaðar verri en síðan er líka athyglisvert að skoða hérna þarna sjáum við aldurinn og hæðina í Atlavíkustekk en síðan skoðum við hérna á Mógilsá og þar eru ung degli tré 28 ára gróðursetninga aldur gróðursett held ég 6 ára gömul þannig að við getum sagt 34 ára gömul tré komin yfir 17 metra hæð búin að vaxa búin að hækka hæðinu 7 metra á 10 árum sko, 70 cm á ári í hæðamest. Þetta er alveg gríðarlega mikill vöxtur á íslenska mælikvarða. Þetta er bara eins og Alaska Vespi frjósum í landi eða jafnvel sem búin hrýmur að vaxa eitthvað slíkt. Þannig að það eru ljóst og þetta er kvæmi, mjög norrlegt kvæmi sem kemur frá alveg nýstu svæðum deglis hérna í Bersku Kolumbíu, Babine Lake, Babine Lake eitthvað slíkt. Og þannig að það gefur fyrirheit að það eru hægt að finna ykkur kvæmi og við ákveðnar aðstæður og þá getur degli sýnt alveg gríðarlega mikinn vaxtarþrótt hérna á Íslandi sem annars staðar, sko.
Þannig að sko við í góðu skógarskjóli, við réttar aðstæður, undir skermi eða í litlum róðrum og með þekkingu sem að við höfum, sko, það að kunna til verka, þá er bara hæglega hægt að rækta deglu í Íslandi, koma því á legg. Það bara, við vitum hvernig að gera það, ég held að mér bara að segja það. Það ekki tryggt með, sko, vaxtarhraðan og vaxtarlægið, formgæðin. Það miklu meiri áskorun. Þetta viðkvæmt tré fyrir ýmsum hlutum, sko. Þó að verði algjör risi, sko, þá þetta svona einhver viðkvæmur risi. Þetta má lítið við miklu vindi, viðkvæmt fyrir snjóþyngslum og blota snjó og slíkt og það lifir alveg af en þá verður stofninn sveigður og beygður og hérna getur kannski líkt svolítið svona tindulega slökum lerkitrám eða eitthvað slíkt í vaxtalagi. Mjög áhugaverð tegund samt, sérstaklega til framtíðarlitið, í ljósi loftslagsbreytinga og hlýnandi veðurfars á Íslandi, þá þurfum við að horfa til annarra tegunda en við höfum núna, degli klárlega eitthvað sem við virkilega horfa til, ásamt öðrum tegundum, og hérna, við getum notað hana sem viðbútt við aðra tegundi þegar við ætlum að endur nýja skóa, sérstaklega við ætlum að gera það með síþekki skórekt, sem nú sívaxandi þrýstingur á að við endur nýjum skóun okkar allan heimaslíkan hátt, Og þá getum við notað degli undir skermin í skógum sem búið að grísa mjög vel niður og vera þá framtíða tré fyrir okkur af því að hver veit hvernig málin verða hérna eftir 100 eða 150 ár, sko. Auðvitað þurfum að gera frekar rannsóknir og allt það, en þetta allavega svona staða núna, en hellingur rannsóknir sem við getum gert viðbútt til að fá skýrari mynd. Takk ykkur fyrir. Fyrir þetta, við höfum tíma fyrir eina spurningu. Þetta var allt svo kristaltært, það kannski bara, við erum öll að fara í degli ræktun, jú, þarna Arnór með spurningu. Maður sér að degli getur vaxið vel og byrja vel undir skermi og skjólaður trjám, en hafið þið séð svona að toppurinn þotni eða svona kallaði subtop dying á degli hér á Íslandi. Að toppurinn klofni? Nei, þotni. Toppurinn þotni? Kalið að þotni. Ertu þá að meinast eins og að vill gerðan gerast með þín til dæmis Íslandi eða? Já. Já, ég held að það eru svona, maður sér stundum stöku grein sem er bara, þá er allt barbrón í rautt á henni, sko. Þannig að já, ég held að sé ekkert að útiloka það, þú veist að ég hef ekkert, þetta bara byggt á tilfinningu, sko. Þannig að, hérna, en ég meina að þú veist, það er til dæmis hektar á deglugróðusetning hérna í Fratarskógi, Hallandstað, sko, cirka heill hektari, sem lendi nú í alls konar áföllum, bældist undir birkiskermi og lamið og barið, en lifurinn, þú veist, þetta er bara þvílið þéttur skógur með feikna lifun og hérna, ég veit það ekki, sko, mér sýnist bara að lifunin geta bara verið góð, sko. Þetta miklu frekar hvort þið fáum gæðatri. Jómandi, takk fyrir þetta kjærlega, Kári.